Azul fell-awen. Ad awen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi d-tusam ad aɣ-teslem. Nekkini, je vais vous parler de mon frère Ḥemmu. Ḥemmu d gma amecṭuḥ, il est coordinateur du RPK. Yexḍa yakk i temsalt-agi n At Ɛebdelmumen. Jebden-t-id, nnan-as belli tessneḍ Ɛmer Xuǧa. C'est un citoyen algérien, d aqbayli, ce n'est pas interdit Ḥemmu ad issen Ɛmer Xuǧa. Ha-t-an, nnan-as tessneḍ Ɛmer Xuǧa, donc tu es terroriste. Ha-t-an d acu yellan di le dossier n gma. Ha-t-an d acu yellan di le dossier n gma. Il n'a jamais tenu un propos haineux. Tettwalim aṭas i t-yettwalin di télévision, yettɛeddi di Berbère TV, isawal i tegmat, isawal i unejmaɛ n tmurt n Leqbayel, et seddaw leɛnaya n drapeau algérien. Le RPK, wigad ur yeẓran ara, c'est une organisation i yessawalen i wakken tamurt n Leqbayel ad tesɛu un statut particulier, c'est de l'autonomie, seddaw leɛnaya n drapeau algérien, seddaw leɛnaya n l'armée algérienne. Nnan-as, tessneḍ Ɛmer Xuǧa, tu es terroriste. Voilà, yeɛni, sanda i ssawḍen, ma yella yiwen bɣan ad t-awin, c'est pour vous dire que akken i nella akk dagi, ulac win ad as-yinin nekkini ḍemneɣ iman-iw akked leḥkum-agi. Amek i d-yenna gma-tneɣ, les avocats ssawlen-d ula d nitni, qqaren nekkni axeddim-nneɣ, lwaǧeb-nneɣ ad t-nexdem, lameɛna yella lwaǧeb n les citoyens. D acu? Il faut qu'on soit présent le lundi, ayagi ad d-iteddun di la cour n Tizi Ouzou. Donc c'est un devoir citoyen. La Kabylie aussi, mačči d yiwen ubrid, mačči d mertayen i yeɛreḍ leḥkum ad tt-yerẓ, lameɛna l'adhésion et tadukli afus deg ufus gar tmurt n Leqbayel, gar Leqbayel, nous avons eu toujours le dernier mot, et la preuve, lḥirak yemmut akk un peu partout, ḥala di tmurt n Leqbayel i yeqqim. Ayen? Parce que c'est la seule région anida nenna-d awal n lḥeqq, yernu ur s-nserreḥ ara, xaṭer tella tdukli gar-aneɣ. Et c'est, encore une fois, c'est un défi, le lundi, anida ad d-nerr i teɣri les avocats i d-yennan belli tteklet fell-aneɣ. Il y a une soixantaine d'avocats derrière xemsa n wagad-agi wwin, lameɛna qqaren, vous avez votre devoir aussi de citoyen, c'est d'être à nos côtés le lundi, le 12. Ɣef wayagi, awal-nneɣ d wagi. Yal yiwen deg-neɣ ad d-yas le 12, i wakken ad nemlilet akk dinna, i wakken ad nini i leḥkum-agi-nni belli abrid-agi d-tewwim ur yessufuɣ ara, d abrid n beṭṭu. Je pense qu'ils ont assez de problèmes à gérer à l'échelle nationale, fiḥel ma rnan-d lekdubat, fiḥel ma rnan-d ayen ulac ara, ayen ulac. Tura tella yiwet lḥaǧa, a wi yufan a Rebbi, atan tettwalim lehlak-agi, le corona la irennu daɣen. Ma d-tasem, yal yiwen ad d-yawi yid-s une bavette, c'est pour se protéger, akka. Et aussi, nekkni ma nruḥ le 12, c'est toujours dans le cadre pacifique de la chose. Ur nettruḥu ara i wakken ad nreẓ, ur nettruḥu ara i wakken ad nergem, non, non. Xaṭer i tidet, attan si lǧiha-nneɣ. Ur neḥlaǧ ara, lɛebd ad t-iffeɣ leɛqel. On va y aller d'une manière civilisée et pacifique. Yerna, s Rebbi, ncallah, lḥeqq ad d-iban, yerna iswi-nneɣ, le but-nneɣ, ala tiwḍin ad t-naweḍ. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a Mass Xaled. Tura ad nɛeddi ɣer Wiza Mula, ad s-nefk aẓar. Donc, azul fell-awen yakk. Nekkni mi d-nusa ɣer taddart-agi kan n At Ɛebdelmumen, nusa-d s tin n teqbaylit. Akka, akka, voilà, c'est bon. Nniɣ-awen, nekkni mi d-nusa ɣer taddart-agi-nwen, n At Ɛebdelmumen, ɛṭikum ṣṣeḥḥa imi testreḥbem yes-neɣ. D taqbaylit i ɣ-d-iwwin. Ilaq ad teḥṣuḍ nekkini, Ɛmer Xuǧa neɣ Lhadi Ṭaleb, ur ten-ssineɣ ara. Ssneɣ Ḥemmu, ssneɣ Ayt Cebbib, ssneɣ Ḥusin Ɛezzam, ma d sin-agi ur ten-ssineɣ ara. U twalam ɣas ur ten-ssineɣ ara, ruḥeɣ-d. Ruḥeɣ-d xaṭer d taqbaylit i yi-d-iwwin. Parce que fehmeɣ belli bɣan ad rẓen tamurt n Leqbayel. Ur ndimeɣ ara mi d-ruḥeɣ, parce que mačči akken walaɣ tamsalt uqbel ad sleɣ i gma-tneɣ Ḥmed, yakk s yis-sliɣ. Fehmeɣ belli tesɛam aɣbel. Tesɛam aɣbel gar-awen, d aɣbel, ayen umi qqaren s tefransist, le vivre ensemble. S'accepter. Kul yiwen ilaq ad iqbel wayeḍ akken illa. Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ lɛebd akken tebɣiḍ. Lɛebd ad yili akken illa, mais lɛibad zik-nni Leqbayel ssawaḍen ttɛicin lwaḥid. Mi ilaq ad iḥṣu gma-tneɣ Ḥmed belli d tagnit i yefkan belli am wakken uɣalen d afus i lḥukuma. Tagnit-agi teṣɛeb mliḥ ɣef tmurt n Leqbayel. Twalam xedmen-d l'article-nni du code pénal, c'est l'article 87 bis, anda i xedmen deux organisations, comme quoi c'est des organisations terroristes. Teɣli-yasen-d la plainte-agi n watmaten-agi-nneɣ, ṣṣutin fell-as, bɣan ad wten yes tamurt n Leqbayel. Et je pense pas que nitni ad qeblen ad uɣalen d aɛekkaz n lḥukuma, parce que yettban d argaz lɛali wergaz-agi. Ur iqebbel ara ad t-utilizi lḥukuma, yesɛa aɣbel akked warraw n taddart-is, ur iqebbel ara ad t-utilizi lḥukuma bac kan ad iwet arraw n taddart-is. Parce que ilaq ad ḥṣun, ma ur d-jbiden ara la plainte-agi-nsen, ilaq ad ḥṣun belli appartenir à une organisation terroriste, zemren ad wten 10 ans, 20 ans, à vie. Pas moins de 10 ans, de toute manière. Mačči am imeḥbas-agi ttawin akka kan ɣef lḥirak, ad sen-xedmen 3 mois, 6 mois, llan kra d cehran kan, taf-id libéré. Tagi, mačči kif kif tamsalt. C'est pour ça nekkni, akken neẓra, nxedem-d sin les comités, yiwen nsemma-yas le Front contre la répression, yettexzisti yakk à l'échelle nationale, donc nxedem-it-id di Tizi Uzzu, tella Tizi Uzzu tesɛa ara, u nexdem ayen umi nsemma le comité la libération des détenus, atan dagi le porte-parole-nneɣ Ṭaher Xewwas. Le comité-agi pour la libération des détenus, ɣef xemsa-agi kan. Parce que nefreq gar imeḥbas yettawin ɣef lḥirak, nekkni zemren ad ɣ-awin yakk. Kra n win i ileḥḥun deg wass n lǧemɛa, yebna. Ma ak-xedmen ttaǧamhur ɣir lmusalleḥ, normal. Neẓra nruḥ nelḥa, ur d-newwi ara l'autorisation, et puis atan c'est prouvé, ttaǧamhur ɣir musalleḥ. Ad ɣ-awin ɣer lḥebs, neɣ ad nɛeddi di ccṛeɛ, kul yiwen i ileḥḥun iqbel-itt. Mais bac ad xedmen appartenance à une organisation terroriste, ay atmaten, nessen-iten tarbaɛt-agi. Mačči d wigad ay ilin terroriste. Yemzad wawal balak di Facebook, fehmeɣ-t nekkini gma-tneɣ-agi, qqaren-ak wa meɛdur, wa d lḥeqq-is, fehmeɣ-t mliḥ. Mais tagnit, mačči d tagnit anda ad sersen la plainte, parce que uɣalen, mačči d nitni i tt-manipulin. D la plainte-nni-nsen i manipulin, utilizin-tt i wayen nniḍen. Sakka atan ur teqqim ara kan deg At Ɛebdelmumen. Tettuci acḥal n tudrin. Ḥemmu n At Wasif, Ayt Cebbib la tmeslayen, Agni Yeɣran, Ḥusin Ɛezzam. Donc, mačči d taddart kan n At Ɛebdelmumen i teqqim. Donc, nekkni nusa-d akken ad nessens times, akken ad nemsefham gar-aneɣ, Leqbayel i nella, ad d-ihdu Rebbi atmaten-agi-nneɣ, et je sais que d atmaten i yettabaɛen ddin, d inselmen, donc ẓran d acu d-yewwi lḥal. Ẓran d acu d-yewwi lḥal. Ur ḍmiɛen ara nitni belli que le pouvoir ad tt-isselḥu akkagi la plainte-nni-nsen. Donc, je suis sûre d atmaten n ṣṣwab, iban, iban, gma-tneɣ-agi yellan dagi gar-aneɣ. Je suis sûre qu'ad d-kksen la plainte-nsen. Ur qebblen ara ad ceggɛen arraw n taddart-nsen akked warraw n tudrin nniḍen 20 sna ɣer lḥebs neɣ kter. Izmer lḥal à vie ad asen-ḥekmen. Donc, nekkni le 12-agi, donc le comité nennejmaɛ iḍelli ṣṣbeḥ, mazal le front contre la répression ad yennejmaɛ daɣen ɣef lweḥda, nennejmaɛ, nemsefham amek ara nexdmet ass n letniyen. Ass n letniyen déjà, bon, tamsalt juridique, llan les avocats, et c'est la grosse pointure. Illa Meqqran Ayt Lɛerbi, illa Bucaci, Zubida Ɛessul, Qasi Raḥem, aṭas i yellan les avocats. Tamsalt juridique-nsen, ad ḍebbren aqerru-nsen. Ilaq ad teḥṣum, mačči di ccṛeɛ ara ɛeddin. Xaṭi, mačči pour les libérer définitivement. Letniyen-agi, d ayen umi qqaren la chambre d'accusation, bac ad ten-ǧǧen, comme ur ttɛeddin ara di ccṛeɛ n unebdu-agi, ad d-uɣalen s ixxamen-nsen, en attendant ad d-tuɣal l'année judiciaire 2021-2022, ad ten-carɛen. Donc, ilaq ad sen-nexdem lǧehd i les avocats, ilaq ad nili s waṭas di berra-nni. Parce que ma ɣ-d-walin s waṭas, mi ten-ẓran belli irgazen-agi iwwin ɣer lḥebs mačči weḥd-sen, la Kabylie attan deffir-sen. Axaṭer le pouvoir-agi yettagad kan le nombre. Ad twalim même di les marches, atan Ṭaher iruḥ ad yelḥu le 5 juillet, comme di ciṭṭaḥ yid-sen ɛebban-ten. Ma yili ciṭṭaḥ kan ttaḥqaren, mais ma walin nella deg waṭas yid-neɣ, nekter deg waṭas, d nitni ara yugaden, donc ad rren aḍar ɣer deffir. Surtout ma yella atmaten-agi-nneɣ qeblen kksen-d la plainte-nsen. Ad nettraǧu deg-sen ad kksen la plainte, ur sgujulen ara igerdan, ur xeddmen ara ayennat, parce que bɣan ad ten-utilizin akka ad tekker gar tudrin. Meqqret mliḥ temsalt, elle est politique, hein. Wellah, ma nḥerwan ma yella le MAK ikkat-d i les islamistes, mačči d wagi d aɣbel-nsen. De toute façon, di sin rran-ten c'est des organisations terroristes, hein, am Rachad, am le MAK. Nitni mačči d wagi d aɣbel-nsen, bɣan ad tekker gar tudrin, aql-aɣ mačči d nekkni i ten-iwwin ɣer lḥebs, d wigi i yeddipuẓin plainte. Alors que c'est faux. Wigi ma kan ma dxelhum di l'article 87 bis. 87 bis, d nitni i t-id-ixedmen. Donc, bɣan ad nuɣal, yiwen ad yekkat wayeḍ, pa gar-aneɣ. Donc, ma nruḥ akkagi ass n letniyen, nemsefham, yax akka Ṭaher, nemsefham belli kul taddart ad texdem le comité de vigilance-ines. Parce que d kenwi i ilaq ad teqqarem, ur wen-d-keččmen ara, d kenwi i yemyussanen pa gar-awen, d adrum, d lɛerc, ad teqqarem ur d-ikeččem ara l'intrus ɣer daxel. Parce que ilaq ara, ma yella nruḥ ass n letniyen, ad nruḥ bac ad d-nessufeɣ xemsa-yagi. Mačči bac ad nessekcem wiyaḍ ɣer daxel n lḥebs. Ur ilaq ara ad ɣ-d-afen ssebba bac ad skecmen wiyaḍ ɣer lḥebs. Ad nruḥ ad d-nessufeɣ, ncallah ad d-nawi akk yid-neɣ xemsa-yagi. Donc, ilaq d kenwi ay ixedmen la vigilance i warraw-nwen. Ferḥeɣ mliḥ, atan walaɣ des gens âgés akk yid-neɣ. Donc, ma twaliḍ lɛibad akkagi, ça veut dire tebded taddart. Tgerrez. Tis snat, Xaled yenna-d daɣen les bavettes. Les slogans, mačči les slogans, la marche, non. Ur nreggem lḥukuma, ur nreggem. Libérer les détenus. Ad nemlil ass n letniyen dinna zdat la cour, la cour-nni ɣur tcemmat, la place Meɛṭub Lwennas, ad nemlil dinna, nesɛa un slogan, rret-aɣ-d arraw-nneɣ, libérer les détenus. C'est tout. Ur nreggem, ur nekkat deg yiwen. Parce que ilaq ad ten-id-nessufeɣ. Am nitni ur ten-id-nessufeɣ ara, ad tṣab teswiɛt mliḥ fell-asen, ɣef twaculin-nsen, wala tudrin-nsen. Ur nebɣa ara ad tekker gar-aneɣ, ur nebɣa ara ad timɣur taluft-agi, ad tt-neḥbes kan dagi. Ilaq ad teḥbes da. C'est la sagesse. C'est la sagesse qui doit primer. Lab, des fois, ilaq ad yeǧǧ di lḥeqq-is ma iwali belli ad d-yawi lemḍerra meqqret mliḥ. Donc, yura-yi-d Rebbi awal-iw ar da, balak le porte-parole du comité, non, ma yebɣa ad d-iɛeddi, ad d-yernu awal-is. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef l'accueil i ɣ-txedmem. On aurait aimé ad d-nas i tegnit nniḍen, mais bon, ula d tagi d tagnit n teqbaylit, n tirrugza, n lḥerma, tiɣ-d-isduklen. Tanemmirt-nwen. Ṭaher, ad d-ɛeddiɣ ad k-ǧǧeɣ la place.